Ih, carané mempelajari sifat seorang wanita, alih uli di warnan BH né. Ya dah, sing percaya né. Aduh, ida nak lingsir tadi mamaos kénten, seken. Ya nun kurené nun nang kayak bin celek bin bunga, bunga. Apa celek? Bunga. Apa, eh? Dhuwur ceperné to. Men i déwané dini nyén dadi déwané. Calon pragina liu san dini sana. Iya. Maling pura tadi pandé. Banjar jelai. Cuah. Seka taruna taruni Narma Eka. Senepuk apa? Malih banjar temu wirasa, banjar adat nyelai. Kéto tepuk, kéto pacu. Né liman kijo kadé ngigel né. Bingung bener. Dingin kalang mat kajo. Kajo nu sing. Oh, panah. Kajo delod bene kenyang penonton. Kadén nak buka sing bakat pangalih tongos né Déwa Ratu. Déwa Ratu. Pang sing kiap. Kemudian jak ngunap dini. Demen ati tu. Akhirné polih tiang aturang ayah iriki raris mangkin. Nggih, tan napi, tan napi, bangiang, bangiang, bangiang. Oh, lagi dadong né, dadong né. Méméné sing bisa ngajak tu. Naé mara bisa. Pang nyak kadung semangat, maciri. Yang sing yang mulai gigi mula bayu gedé-gedé riki. Mesek maciri bayu gedé-gedé siteng-siteng riki. Jam li jani alit-alit tu, wah, cang ngrecang. Ya, jumah tiang nak bengerok, uli tuni bengerok. Jam 8, wah. Dini cek pih Déwa Ratu bengong tiang. Bin nampi malih ka riki dari sanggra di tiang pih atur ibu-ibu bin tu, Om Swastiastu Bapak pragina nggih, nggih tiang pragina mara-mara. Pih baju barak, kamen barak, sandal barak, kayang bok barak. Tu nyiriang. Kéwala né demen atin tiang puniki karya mangkin ajina muni ti jek-jekan rainné mangkin. Ibu-ibu cek polih, cek pokokné cek ceria masih. Besik sing ada tepuk tiang nyebeng niki. Cek onyang semangat. Yén muni jek-jek rainé uling Nyepi, uling Melasti, Nyepi, Ngrupuk, buka to jani Purnama Kadasa, usul Purnama Kadasa, Saraswati, Banyu Pinaruh, aduh, cek rainé matumpuk-tumpuk. Ibu-ibu pasti sing tiang ngidang matumpuk jumah. Jadi kéto ben napi ngranang subakti ngranang. Yén sing dasaran ben keneh subakti, kayun subakti napi malih ring Ida Betara Lelangit, iriki mangkin cita janten Ida dané sareng sami tan prasida ngaturang ayah kadi mangkin. Nika makawin yén sampun nyak kelas carya kayuné ngaturang ayah, napi malih ibu-ibu, béh Déwa Ratu, yén ba ibu-ibu bangsa karya odalan pecek Déwa Ratu demen atiné seken. Sing ja ulian maan ngaturang ayah, to ja masih ngranang. Sebenarnya sebet ati, tapi mun pengeluaran liu gitu, Pak. Nggih, terus. Cek mula nak semeton pandai, nak cek ngolah, cek ah, cek mental né top-top. Ngoné mau karpet barak dini nyamping majalan. Yén subur, oh, karya, odalan di pura di jalan, ibu-ibu pasti demen, napi makawin gitu. Cek mau payas sing té pegat. Wih, suba maan mapayas né Déwa Ratu, lolo terutama né pasti jauh nyang mirip kéto né. Kasal suba maan mapayas, oh mungkin jok liun gaé jumah, oh mungkin jok sibuk, cek maan masih nyelak mapayas. Apa bén yang ke pura cara jani? Wih, Déwa Ratu tiang bengah kurenan jumah bu seken. Kal ke pura jam 8 peteng né, jam 7 das lemah semeng, kurenan tiang bu di salon. Mapayas to. Jam 12 tengah tepet mulih ngemang kucit ngamah. Tiang sing somong, tiang sing ajum, Bu, kurenan tiang ngemang kucit ngamah to nak nganggon bulu mata. Bulu mata tumpuk telu, bur buah suah. Natar taman kucit, neked di kandang kucit, briuk bengong kucit. Sing nyak ngamah kucit. Mirip tiang berpikir kucit né, tumben ada céléng masanggul gitu. Né boleh ngenanang sebet ya, mara nak lagi nutug, Bu, seken sing baang tiang. Pedalem tiang ibu-ibu semeton pandai driki pedalem tiang. Yén kurenan tiang manutug né ibu-ibu né mapayas uling semeng né cek pocol seken kalah. Kalah. Yén kurenan tiang maan mapayas ibu tuh Déwa Ratu jelék né. Né bener nang cepet tadi kesal ngomong kurenan né cek ketemu tangas né. Jak kudiang jak ibané mayasin bu jak nget paling jelék tepukin mantu. Kéwala yén nepuk kurenan pisaga jeg sing mapayas jegég tepuk. Apa kadén usan? Tapi jelék kurenan tiang bu, terus terang tiang gelap ngalih kurenan jelék seken. Karena tiang lah prinsip bu. Nak jelék pasti awet, pasti awet. Maka niki alit-alit truna-truna semeton pandai sareng sami mangkin niki yén kal ngalih kurenan pang awet diolas dong ngalih kurenan jegég. Ampun, dang. Yén nak jegég tu tiang yakin umur 70, umur 80 pun sing nu jegég, Pak. Coba kurenan jelék. Kanti mati nu jelék. Amat awet itu. Tapi jelék kurenan tiang ngalih pis ya dua seken dija jang tiang pis jang bakat bener ngalih. Jang di kantong celana bakat bener, di dompet jang bakat bener. Tapi dia pin jelék kurenan tiang, tiang sayang luar biasa ngajak kurenan tiang seken. Sayang tiang ngajak kurenan tiang, karena tiang lah prinsip di balik kesuksesan seorang laki-laki ada sosok wanita hebat di belakangnya. Oh. Makanya lanang-lanang mungkin niki kalau ingin lebih sukses lagi, ayo tambah beberapa wanita lagi di belakangnya. Ayo, ayo, lo, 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 lo. Lo, lo. Bekerauh saya gitu. Ayo, lo, lo. Aduh. Yé, ya nak ngerasa suami istri niku, Pak, Bu, diolas. Nah, napi malih yén sampun dados suami istri niku sampun dados ikatan, satu ikatan. Sing dadi ping ngalih nolih ngalih nak lén sing dadi seken harus percaya dengan pasangan masing-masing. Cara tiang di pin jelék kurenan tiang apa jodoh kangguang tiang seken. Angsah-angsah tiang kayang jani tiang bos lain tiban kurenan cek tiang sing tiang mana orang selingkuh, ah, haram. Seken, seken karena tiang ngelah prinsip tiang ngalih kurenan tu pilihan terakhir. Tiang mempelajari sifat kurenan tiang uli pidan tu kekingkan sifatnya kayang betul uli nu bajang ben tiang melajin tu bu seken. Ih, caranya mempelajari sifat seorang wanita alih uli di warnan BH nih. Ya dah, sing percaya nih. Aduh, itu nak lingsir nih membawa sekinten seken. Cara sifat nak luh, mempelajari sifat nak luh, kekengken sifatnya kayang suba nganten, uli warnan BH nih alih. Contoh, yén ada nak luh demen nganggon BH mawarna barak, nak bajang nih, bendan kayang suba nganten sifatnya pasti pemarah. Cek pasti, sing percaya, kuren tiang jumah kéto. Kuren tiang pidan dugas Lumajang 16, Bu, ngelah BH. Buka 16 barak warnané. Jani anggon tiang kuren jak pragat pemedih gén gaéné. Oh, yén ada nak luh bajang demen nganggon BH mawarna kuning, benang kayang suba nganten sifatné pasti pencemburu, cenidra. Yén né katanggon kurené raga muani-muani kena melali nang pesu, konén liwat uli angkul-angkul, betelpon. Beli jebug, kekija milu. Cek pingsek kita nginas. Mangka ada nak luh bajang demen nganggon BH mawarna selem. Né diolas, da juanga diolas. Yén ada nak luh bajang demen nganggon BH mawarna selem, né maciri anak komel. Kanti selem warnan BH-né kan sing tiang ngumbah BH to. Ayo, ulu, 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 aduh, nganggon BH selem tagel jadi. Nah, niki wau penting mangkin, niki wau seken. Bendan jak ada nak luh bajang demen nganggon BH mawarna putih. Bendan kayang suba nganten ngelah somah sifatné pasti kadewan-dewan. Sing ngurus sang betara besik uli semeng kanti ka peteng. Semeng mara bangun mananding canang. Tengai nanding daksina, peteng matirta yatra, tengah lemeng ngeliak. Maka ada tiang matur mangkin tuna-tuna sareng sami riki ring Jelai yang kal ngalih kurenan, kal ngalih tunangan, kal angiang rabi anggon kurenan. Benang kayang majuang sifatné pang sing pemarah, pang sing pencemburu, pang sing kadewan-dewan, alih tunangan ané sing demen ma-BH. Eh, mangku, pura, mangku. Aing, né ibu-ibu né, kalau orang sing ma-BH, wah! Corok bekadén tuh. Sing ma-BH nika maksudnya keterbukaan, Bu. Karena dalam satu hubungan rumah tangga perlu keterbukaan. Jadi, ané luh harus terbuka jak né muani. Kéto masih né muani harus terbuka kén né luh. Yang bujak kedua terbuka kan énggal pragat gaé, Bu. Jadi, nah, kadi mangkin dari tiang aturang ayah niki, tiang nak ngelah timpal, ada ajak tiang. Cilik adané, judul lagu lumut, Lik. Mai, Lik, pesuang embang cilik aturang ayah, Lik. Lang, cegut cicing nasi itunya. Mai, Lik. Gus Andrini Sandi Lebat sampun lumaksana lempean kiwa tengen. Yo, mabur maruan penting mercon. Pareng lawan sira manggala Panca Pandawa lima. Tok kayu kepek, tomplok toke. Toke cang, toke cang, aduh, toke cang, toke cang. Ketulusan kemonyakan tebus dadi muni lala, dona, dona puniki nata jajo nata biu mesti nyokan adi bungut nyantum. Bungut nyantum uga kambing-kambing lombok kemanakan adi gedong adi bale barane ro keladi. Nggih. Sejali pebareng ya, nggih. Kanca-kanca kabeh teka kene. Biar rame. Melait ketepok. Sing semangat. Awas wani-wani tak pateni gejlak batukmu pisan ya modar kowe ya. Apa ora iki to? Cang sing ngerti, Mas, ya? Iya. Sing ngerti. Nggih. Waduh. Kaping ajengan maju. Di ajengan, di. Matur pertama-tama kowe mbasa Bali apa ya? Nggih. Kaping ajeng. Oh. Ajengan. Inggih. Nyonyonin. Apa? Ulangi. Nyumunin, nyonyonin. Munyungin. Ada. Apa? Nyumunin. Pang boh. Waduh. Aduh. Ibu-ibu kok melinggih pecel pek-pek ndriki. Ibu itu melinggihnya apa ya? Pedampiak dadi pecel pek-pek. Bapakné drika celapat-celapat aja. Yén bapak-bapakné to gelindang-gelindang, celapat-celapat. Bapaké gelendang-gelendong. Ada. Niki mula buang nih. Ci buang. Aduh. Rahajeng pengit sareng. Selamat malam, nggih. Bahasa Bali pun. Rahajeng wengi, ci pengit entut dan ci. Rahajeng wengi semeton mriki ring Désa Nyajelaé. Nggih, niki. Luar biasa niki, terkenal seluruhan Bali. Sampai dibikin lagu sama Pak Yong Sagita. Apa tuh? Laé pong, laé pong, laé caplok bangkung. Lén tuh. Mboten wong ya. Lén tuh. Aduh. Niki wiwitanipun yang kula mboten wong Bali niki, Mbok. Ceritanipun ya tiang nak Jawa. Tapi astungkara ya mangke. Astungkara. Astungkara sampun dados nak Bali, tiang ngoyong drika ring jalan Nyambai Pas. Jalan bypass. Nggih, ndri nampek ajak Peken Raja Pala ki. Ah, dah. Dauh Pala. Dauh Pala, nggih, kuren tiang uling Sara kenten ya. Tiang sentanuan ya pegidé ya. Oh, ci pegidé nih? Eh, cang megidéang awak gitu. Daripada sing ada nak ngidé ya terpaksa pegidian awak tiang ya kanggian. Mangkin dados nak Bali pang gondong 27 ya. Gering Agung ya demen ya tiang dados nak Bali, bangga sebagai orang Bali. Ané ngranang ci demen to? Lho, nak Bali terkenal seluruh dunia, jemet makarya. Yuk tepuk tangan buat nak Bali. Oh, saja, saja. Napi malih nriki ring Karanganyar, ring Bugbug, ada Gubug, curahkan hatimu. Curah. Oh, curah. Curahkan hati. Ya, ganggem. Ganggem. Aduh. Wong ci ada gumin nae. Sampai desa Bengkel. Bengkel. Hah? Bengkel. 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 Ring rika ring Pejaten kuwi. Pejaten, Pejaten. Pejaten, ampura saking iwang. Matur basa Bali, ya, tiang wau gen belajar basa Bali kudang bulan ya kira-kira. Ada 2 bulan. Kira-kira 40 tahun ya. Waduh. Boleh merelekat gitu. Nggih, ya teka ya tiang di Bali tepukin mbok rainan, ibu-ibu jegeg semere gonjreng gonyang ya ke pura, tiang milu gen mbok ke pura. Tugas niki odalan di Pura Delem. Ah, pura apa? Pura Dalem. Pura Dalem ya tiang aturan ayah sareng dane jumangku lanang istri tu Pak Dek, ya. Adan tiang Pak Dek cilik, tukimin bin dini bin ditu. Ah, mesti gitu. Nak ilah-ilah ya. Uling ija, Ji? Hah? Uling ija? Uling tuni pun rika di jeroan pura. Sing gitu maksud cai. Maksudnya apa? Asal, Ji. Coba asal mbok teko gen nunas wedang. Ah, lem-lem. KTP, Ji, KTP, Ji. Ija. Tekan ija KTP, Ji. Di dompete. Iya. Lho, masa di jalannya ngejang KTP kan liling motor ya tai belek kok. Oh, amit cang kuncingin. Lho, ambis cang mbok bisa ngamis iban cang pedidi ya ngene. Umah ci masa ci umah ci jo. Umah cange di jo. Iya. Masa ila-ila ngaba umah emang ne omang-omang apa ya tai belek ya umah tiang mriko di bypass. Ada umah tingkat telu, betene gerasa mobil tuh. Itu umah ci. Kuda mobilnya tuh. Kuda mobilnya? Sing kain metek cang ya. Pendiu ci lah mobil. Di samping umah tuh ada gang cenik. Tuh gua mencelep terus, ada tain sampi, tain kambing no ditu gua umah cang di sini. Mana umah tingkat telu misi mobil tuh? Cang sing nawang. Pang yang ngetek mobil ibane ke ditu ya cang. Ada cang ci ngelah tuh. Tapi kenten ya Pak, kalau hidup di Bali, rainan Purnama, Tilem, Kajeng Klemong. Iya. Kajeng Kliwon. Kajeng Kliwon, tiang ten Kimud ya kadang bantu-bantu kuren tiang ngalih gawe pengepuhan jiwa ya gitu. Tiang kuren ci. Lu medagang canang uling pido lega-lega. No medagang canang. Pidan mesuwunan jani mbok ngelah toko cenik di sisin jalane. Bu hebat ada itu bodoh kemajuan cito. Gangguan ya. Sekan tuh. Mula toko. Toko cenik di sisin jalan. Oh, nyén nawang mani cang kemo liwat nih pengeno cang. Apa adan toko ci? Toko toar adane di sini. Ada kami cang murcin. To trotoar, adané to trotoar, toko toar. Cang nak ditu madagang kena cangé ngadanin toko tain sampi ngudang ci ya repotan gedé ya. Apa ya? Nyanan gedeg besang ya tengklung apa? Sing dadi to madagang. Bo langganan cang uling mbah-mbah dadong-dadong to pekak-pekak to langganan beli canang jani bo meningkat. Apa langganan ci? Bum satpam né kéto, pecalang kéto bareng ini ning ting méja. Do dini madagang kéto wah. Apa sing bang, sing dadi madagang trotoar sih belengah ci. Jani kéné carané to. Lamun bo répot, purnama kéto laisan madagang nak alian-alian serba kéweh Pak Jebug. Kéweh, é? Madagang canang satu hari, wai-wai to ngalih bati 50 juta gén bo kéweh. Ci pas agem gén ci madagang canang ngalih bati 50 juta. Nah, 50 tali gén beliu. 50 tali, 3 tali, kadang sepi 5 tali, dua kangguan tali tiing, tali benang. Ah, udah misi tali tiing, tali benang. Tali tiing to negul ceperné banyak matumpuk ceperné, masa sing tumpuk ceperné ya nyanan bo nung kayak ceperné kan harus tumpuk. Tegul. Ceper canang ini. Canang pang rapi. Ayo, Mbok. Wah, kalau kenjel ora apa-apa ya turu ayo, Mbok. Ngaso gén bawa bapak yang bertanding gén. Oh. Wan. Mungkin bertanding, Adi. Canang. Metanding. Bapak metanding, yang penting cepere nung kayak bintik, Bu. Ya tuan, ya pang agak. Pang aluh celek bunga, celek bunga. Sing dia nih. Kalau metanding kan pakai bunga, kalau ceper nung kayak ya bayune kenceng. Buat tinggal celek bunga, celek bunga, celek bunga. Nani canang nih. Canang, Bu. Oh iya, nani canang, Bu, di duur meja canang kan pemerapi nih mentiri tong kayak ceper nih. Celek bunga. Ada celek bunga. Celek bunga, celek bunga, celek bunga, celek bunga, celek bunga, celek bunga. Ya nun kurene nun nung kayak bin celek bin bunga bunga. Apa celek? Bunga. Apa, eh? Dhuwur ceperne to celek bunga, celek bunga, celek bunga. Ceper, cepernya nih. Hah? Cepernya nih. Hah? Nak ya njait ceper, Bu, kan ya ngelah ya kaya ngaba ya ilah-ilah ceperne gitu. Bo, yang sing ada nyangin kembang rampe kok bo misi kembang rampe. Kembang rampe ini uling pidok sampai coklat tua ya warnanya tuh. Ada uban langah-langah. Hah? Iki mula buang niki. Mula lengan ning canang kemo, Bu Ji. Nak tebune bo magelo ya ngalih sampai sedia uling pidok ya. Ini sukla kan? Sukla yang penting aturan nunas ica majeng Ida Sang Hyang Widi Widiana. Ada. Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sang Hyang Widi Wasa kan harus tulus ikhlas tanpa pamrih. Sukla penting. Nah, sida molihan seger rahayu rajeng kenak ya. Cangak bulu somi kenak sareng sami. Oh, saja. Celek bunga, celek bunga, celek tebu tuh, tebune mbok metuh. Celek bunga, celek bunga, celek tebu tuh, celek bunga, celek bunga, bungane mbok telah. Begitu? Nu butuh-butuhne. Eh, nama lengah ci, nama buang ci, jangan ngorto. Dan jangan lukat cang bungut itu di jeroan. Ampura jero mangku niki nak mula buang lho tai. Jane kene carane. Udah, Min. Pang bali-baliane ya genep ya mriki ya. Hah? Tumben mriki jane persembahan yang terbaik buat dodane semeton Pande iki sampeyan. Apun? Ngaji. Sendranya Tari Arjuna Wiwaha. Woi. Bocah dua kan? Lho kan muruk malu ya. Men? Lho nyanan yen bo luwung kan biyen telepon kan Pak Wahyu nyanan kan. Oh, orene ngayah ben mai. Biyen oren ngigel dini. Oh iya, oren yen sing terus. Jak main kan. Ndih nasi sik kak glai glone. Waduh, nasi. Nah, kene Arjuna Wiwaha. Ceritanipun ika Mang Arjuna. Dah Sang Arjuna gitu. Tuh, Sang Arjuna paling ngengken ya. Hah? Sang Arjuna paling ngengken. Sang Arjuna nangun tapa yoga semadi Gunung Batu Di Gunung Indrakila. Indrakila. Digoda sama celeng. Begitu? Celengnya lumih gunung. Hah? Metangi Sang Arjuna ambet panah terang-terang tuntak ceng panah celeng langsung dipateni wong mati. Mati celeng. Mati. Monto kan? Monto kan. Oh, nah, kanggo apa? Cara dia apa nih? Nah, terserah ci dadi apa kan ci dadi. Oh, gitu. Nah, iya. Cang Arjuna. Terus cang? Ci terserah ci celeng apa gunung. Nah. Celeng cocok, gunung lebih cocok. Nah, gunung ini kan selem-selem Biru dongker kowe. Amis tak tiuh. Galak, galak. Jojo gumi cang ngigel ke dini dadi céléng cang orin cang. Lagu dadi céléng mara pesu, gaus, gaus, panah, mati. Daripada sing milu. Nelé cang, Pak, paman cang ngigel, paman magending, kata naé, pasnya bocol, jojo. Duh, jeneng jilék kok sing nyak dadi céléng. Nelé, nelé, nang. Nah, kéné carané Arjuna pang metapa. Terus? Céléngné pang lumih gunung. Hah? Raga ajak dua ceritanipun ning swarga loka. Swarga né? Wateking Indraprasta kuwi Sang Hyang Indra. Oh, cang Sang Hyang Indra. Né cocok. Sang Hyang Indra. Timpalné Dono Kasino. Mantap, nek kudu pelawak apa mati to. Indra. Sang Hyang Indra. Cang dedari. Satuané nggih. Satuané, dedari nangkil. Hah? Sang Hyang Indra medil, Medal. Anu, medal. Teka I Kadék Gilang. Oh. Lho, kok ya teka ya? Nah, iya kok malah milu. Nah, benjek nah, sabar. Nah, santai, oke. Jani kéné alu sendratari. Di swarga sing ada, sing ada kéné. Dedari iki di swarga. Sing ada becing-becing kok. Nah, jani dedariné nangkil, ci langsung medal nah. Nah, iya. Oke. Gamelané Kari wijil sira Sang Hyang Indra marwanta ing kunang saba. Gamelané kok sing ada nak gamelin ya? Nah, Pak Wayu orang misi gamelan, Pak Wayu tak misi ada gamelan ada. Nah, Praces. Gamelan ada, sekané sing ada. Sekané nang kondangan. Wijil sira Sang Hyang Indra. Op, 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 op. Sang Hyang Indra kok cara dongkang selep-selep. Dongkang ali dedalu selep-selep. Sang Hyang Indra to nyén? Ganteng gagah nang swarga neraka wateking dewata sanga kuwi. Keleseng nah. Dek Wijadari puinganika. Nggih. Yén adane dewa niki. Tiang Elvi Sukaesih. Aduh. Nyén adane dedari né. Kén Sulasih. Oh, misi sih. Kén Sulasih. Elvi Sukaesih. Semeng I Déwa tangkil tekéning bapa. Nggih. Embih, jegég I Déwa ni. Aduh, nak mula. Aduh, cung dari. Pang po. Hah? I Déwa milu masih tangkil nyén adané Déwa ni. Dedariné ajak. Ajak liu dari. Berarti sirep. Oke. Tiang Supraba. Supraba adané déwané. Nggih. Jegég masih ki déwané. Aduh, nak mula. Kijem gitu dari. Pang po. I Déwa nyén adané déwané ni. Lho, kok ngeliun-ngeliunan ya dedariné? Di swarga nak ulun dari liu, ci jeg protes kan, ci serep kan. Aduh. Iki ya, Tunjung Biru. Tunjung Biru, I Déwa. Nggih. Jegég I Déwa ni. Nak mula. Cung. Hei. Ada dari cenik milu tangkil nyén I Déwa ni. Titiang Nilotama. Nilotama adané déwa ni. Nggih. Titiang saking Serongga. Serongga. Pondok, nggih. Nah, cening kén Sulasih ki déwa. Aduh, as galungané. Lem, kén Sulasih jani. Saja. Titiang. Mapan bapa miragi orti Sang Arjuna nangun tapa yoga samadi ngaé kebus swargané. Nggih, jani bapa ngutus I Déwa ngoda tapan Ida Sang Arjuna men kéngkén I Déwa. Nggih, yén menika ya tiang ngiring. Oh, ngiring I Déwa. Ngiring. Mani Supraba milu Déwa. Aduh. Tiang ngiring. Oh, ngiring masih ke Déwa. Nggih. Nah, nama Nilotama kéngkén. Tiang sareng. Oh, milu masih ke Déwa. Sareng. Nama Tunjung Biru bareng. Tiang sareng. Oh, milu masih Déwa. Nah, yang suba kita cening Tunjung Biru ide. Ah, nyén. Tunjung Biru. Aduh. Tiang. Mapan Déwa dari paling cenik itu jojoh Déwa ajak mok Déwa pang sing makutang Déwa di Mercapada. Nggih. Cening kén Sulasih ki Déwa. Masih payu mai. Nggih. Mapan makejang adéné Déwa ni kal milu kemu ke Mercapada. Nggih. I Déwa nyi mimpin adéné Déwa ni makejang. Oh, tiang mimpin adik-adik ya? Nah. Oke. Nah, kéto masih Supraba Déwa. Aduh. Barengan yén moké déwané ngurusang adiné déwané. Nggih. Mapan ajak liu pang sing ada makutang ditu di mercapada. Patut. Nah, nak kéto masih kén Sulasih ki déwa. Cening kén Sulasih tetep urus gin ajak mok i déwané I Supraba milu nah. Nah, cening kén Sulasih ngurus gin milu tamu dong gaé ditu. I Supraba ngurus di Gunung Biru. Pang nyak pengsunut nah cening Supraba i déwa. Milu tamu kéto masih. Kéto masih tu kén Sulasih ki déwa, cening kén Sulasih laku. Kén Sulasih tetep mimpin déwa ini ajak I Supraba tetep koordinator. Pang sing menang anu, nah cening kén Sulasih kéto masih Supraba milu tamu Gunung Biru. Jangan dulu. Sang Hyang Narada Prapta. Nyén teka? Sang Hyang Narada. Pang boh. Ada. Kita depan di. Nyén orin dadi kita wak jak dua gén ya. Oh, ci nyerep malu masak Betara nyerep. Aduh. Kok liu nyemak gaé? Ari wijil pun sira Sang Hyang Narada. Kinamang Sang Hyang Narada. Uling Jaya. Yé, uling Jaya. Nyén nawang uling Selingsing kagét. Wéh, Sang Hyang Narada to Bagawanta di swarga. Dagang bakwan di swarga. Dah, adi dagang bakwan. Bagawanta. Bagawanta. Nak lingsir to. Man. Raos né kéné modélné. Waduh, déwa, déwa Sang Hyang Indra, boy, boy. Berarti Sang Hyang Narada to kempes bané, oh. Aduh, gitu. Naro kedak. Oh. Wah, ada yang cang ngisi ngompo. Sing ngerti apa sing? Pang cara nak lingsir? Aw. Iki carané ngaé munyi pang cara nak lingsir. Terus apa turah cang citoh. Monto ke sing ati. Namanya selo kebus. Mara lebeng. To, bo. Selo mara lebeng to. Metambus. Aw, cara nara selo kebus. Waduh. Gitu modelnya maksudnya selo kebus kan. Cara langsung caplok kan. Tuk, tuk, kebus, kebus. Aduh, aduh, aduh. Kebus. Nah, to, bo, nyak to. Coba. Selo kebus. Hop. Oh. Dewa. Wah. Angkat yang pun. Kebus. Apa? Selo kebus. Iya. Marot. Marot cing orin misi selo. Eh, cara, cara. Bungut cupit iki. Engkén bungut tebel. Cara, nah, selo kebus, cara. Tapi seloné sing ada. Sing misi. Aduh. Aduh. Sing misi selo. Sigra Hyang Narada parapta maharwantening swarga loka. Hyang Indra pingandika énak warahaken kajaparan. Ratu Sang Hyang Narada. Waduh, titiang sampun ngutus watakan widyadari ngoda tapan Ida Sang Arjuna. Wah, Sang Hyang Sekubidu taler ampun awang. Sing mabeha. Kebus, kebus. Titiang sampun ngutus watakan widyadari, menawi Ratu sampun napi? Wah, yan semangka énak. Di semangka di. Apa to? Samangkana. Oh, yan samangkana setinut sira Hyang Narada. Setuju, sing iki Ratu. Setuju. Cening kén Sulasih kira, Wak. Cening kén Sulasih. Ada. Hah? Ci tadi kén Sulasih kata. Oh, langsung? Aw. Tai belek. Nggih. Mapan Ida Sang Hyang Narada suba setinut. Nggih. Dina jani langsung berangkat ke moko mercapada. Mangkin? Benar. Oke. Kita masih Suprabo Dewa. Nggih. Langsung majalan Dewa pang sing adi kasiap tengah lah. Nggih. Ajak adine Dewa ni lo tamu. Nah, sini lo tamu. Tuh, mau Dewa makejang ni. Kita masih gunung biru Dewa. Ajak udah. Nah, jadi ke selesai gitu. Langsung berangkat ini ajak Suprabo. Nah, pas kita foto Dewa lagi. Langsung jalan ini. Selesai Suprabo Dewa. Gunung biru Dewa. Eh, dodari brengsek, Ci. Itu dodari nanjung jit Betara. Pang adil jani, Ci, kok dadi dedari mah. Waduh. Cang dodari. Bangkonas boy jani. Ada dodari selem kene. Diolas cepok kene. Ci, dadi dedari sing dadi ngelawan Sang Hyang Indra nah. Dadi sing Pas-pas tu cang nah, Ci, aduh. Macem-macem. Udah. Kita dedari ngisi deng karpet. Pang sing bas joh kauh karpet. Ah, yan mangkana pang patuh. Kita milu masih ngisi dengkapik. Ring dajan bangyang menika. Cening. Sing milu to sing milu. Hari wijil pun sira Hyang Indra maharwanten ing Indraloka. Duh, nanakku Widyadari tumben ni dewa ajak 300. Wah. Ngudiang liu sajan. Ping 300 ci melinder. Aduh. Bangko di Wisma Prasanti nas bohong nah. Nyén adané déwa ning? Titiang Suprabo, sing Sulasih karatu. Paling nas boy. Oh. Kén Sulasih. Kén Sulasih. Men ni déwa ni dini nyén ada di déwanya. Cén. Ini yang di pojok sana itu. Oh, sané ring bucu punika, Ratu? Aduh, ampura, Ratu, Singgih Betara. Iya. Nika adin titiang, Ratu. Suprabo wastanipun adik tiang nomor 2, ipun, Ratu. Siapa namanya? Suprabo. Adik ah. Inggih patut, Ratu. Déwa sing kema. Ampura, Ratu Singgih Betara, titiang nénten purun, Ratu, ungkul-ungkul ring ajeng Singgih Betara, Ratu. Titiang takut kepastutu. Eh, saja. Aduh, sing manapa? Meni déwané dini nyén adané déwané? Nika taler adin titiang nomor 3 ipun, Ratu, Ni Nyoman Nila Tama, Ratu. Adik ah. Inggih patut. Men ané paling cenik dini nyén ada? Nika adik tiang nomor 4 nika, I Ketut Tunjung Biru, Ratu. Konyang adik ah. Sami adin titiang niki. Kéné ning. Inggih punapi, Ratu? Déwa sing kema gén main, gén main sing tak. Titiang nénten purun, nénten purun Ratu langgana ring Singgih Betara, titiang takut kepastutu. Tuh, ke petang sih. Lah dayan Sang Hyang Ratu. Kéné ning. Inggih punapi, Ratu? Mapan sira Hyang Indra mireng Arjuna matapa di Gunung Indrakila. Oh, sané mangkin Ratu ngutus titiang mangda tedun mrika ka Mercapada, ngoda tapan Ida Sang Arjuna. Boya sapunika. Pas. Inggih patut, Ratu. Kok tawang ning? Inggih titiang malunan dadi Betara. Aduh. Lah dayan Sang Hyang Indra. Ni déwa ngiring. Titiang ngiring, titiang ngiring. Suprabo milu ning. Yén sampun titiang ngiring, adin-adin titiang buka 300 ipun ngiring, Ratu. Titiang tanggung jawab. Tau kencing. Wari wau mangkana dateng sira Hyang Narada. Sira rauh niki, Ratu? Sang Hyang Narada uling kaja. Ijo adau, tawéntan. Ih, sing ada. Sang ampura, Ratu, nah, Sang Hyang Narada wau sampun nelpon titiang. Pih, Sang Hyang Narada bungelah HP. Iya, sampun tu. Man? Pro Max. Wih, HP baru. Ida nénten prasida rauh wengi mangkin. Nak sibuk. Nénten Ida nak sungkan, Ratu. Tuh, tumbén ada Betara gelem meni. Yan mangkana Sang Hyang Indra mamuit ke Indomaret. Meli Entrostop meli. Lengak. Di suargan ada Indomaret. Don di suargan ada Indomaret ada lengah. Menci orang ci Sang Hyang Narada gelem. Aja ini kita ci lengah to. Awak kéné jadi beli, beli jebok. Nah, ini nih. Ini Sang Hyang Indra ini. Cening Kén Sulas. Ai. Ini kan kau-kau takon sama lu. Kok sengeng boné? Nah. Ini. Beli. Oh, ini.